Ni khat ni a vekin Pasian tawh kipan. Bang hang hiam cihleh na khempeuh, na a kici khempeuh, tunglam le nuailama om, muh theih le muh theih loh na khempeuhte amah tawh kipan uhin ama sungah a ngimna uh mukhia uh hi. Kolose a lian 1 neu 16. Pasian upna cih khat na neih kei leh nuntakna a ngimna na kankan pen a mawkna hi lel hi. Bertrand Russell, Pasian um lo mipil. Hih thu pen nang aituam vai hi lo hi. Na nuntakna a ngimna pen nang aituam lungdeihna, kicinna, lungsim nopna, ahi kei leh na lungdamna cihte sangin thupi zaw tham hi. Na innkuan, na nasep, ahi kei leh na sunmang le na lungtup a sang pente sangin zong thupi zaw lai hi. Hih leitungah bang hangin nang hong kikoih cih thu na theihnop leh Pasian tawh na pat loh phamawh hi. Nang pen ama ngimna tungtawnin le ama ngimna adingin a suak na hi hi. Nuntakna a ngimna zonkhiatna ah mihingte kum tul tampi mah na lungbuai zaw uh hi. Tua pen patsatna man lo mun ahi, ei mahmah pan i patkhak det man hi. Ei mahmah kibulphuh thudotnate ahi. Bang suak nuam ka hi hiam? Ka nuntakna bang cizat ding ka hi hiam? Ka mailam hun ading ka lungtup, ka lunggulh, ka sunmang bang teng ahi hiam? Cihte i dong hi. Ahi zongin ei le ei kimitsuanna in nuntakna a ngimna hong pholak ngei lo ding hi. Lai Siangtho in hih bangin ci hi. A piansaksate nuntakna a hei pen Pasian hi. Mi khempeuhte nuntakna pen ama vangliatna sungah om hi. Laibu, Yoshin movie le thukikupna minthang tampite hong gen dan bangin hi zenzen loin nuntakna i a khiatna pen na sungah na zon hangin na mukhia kei ding hi. Tua bangin a hanciam khin zong na hi kha thei ding hi. Nang le nang a kipiangsak hi lo na hih manin nang hong kipiansakna a hang pen nang le nang na kigen theih nading thu om lo hi. Na muh ngei nai loh a kibawl thak van khat hong pia leng, tua van i ngimna na thei kei dinga, tua van pen in zong nang kiangah hong gen thei tuan lo ding hi. A piangsakpa ahi kei leh a neipa khutlet laibu bek in tua van i a ngimna hong pholak thei ding hi. Mualtung gamlakah ka gammang ngei hi. Ka giahphual tunkik theih nading lampi ka dot ciangin tua mun hih lai pan tung thei kei niteh, mualpang khat lam pan na kipat kul inteh hong kici hi. Tua dan mahin nang zong nang le nang kimitsuatna tawh na kipat leh na nuntakna a ngimna mun na tung thei kei ding hi. Nang hong piangsakpa ahi Pasian kiangah na pat loh phamawh hi. Nang na pian ding Pasian in hong deih ahih mana nang a piang na hi bek hi. Nang pen Pasian piansak, Pasian adinga piang na hi a, tua thu na theihtel mateng nuntakna in a khiatna nei ngei lo ding hi. I piancilna, i hihna dinmun, identity, i neih ngimna le a khiatna, i tumdangnate, uniqueness, i mailam hun cihte pen Pasian sung bekah i mukhia hi. Tua lo lampi dang khempeuh pen a mongbing hi. Mi tampite in a khuasuah theih nadingun Pasian zatsawm uh a, ahi zongin tua pen thuman ngeina paizia tawh kikelki ahih manin a tangtung lo ding hi pah hi. Nang pen Pasian adinga hong kibawl hi a, nang adingin Pasian a kibawl hi lo hi. Nuntakna cih pen ama ngimnate adingin Pasian na kizatsakna hi a, nang aituam ngimna adingin amah na zatna hi lo hi. Lai Siangtho in hih thute ah angsung thu tawh awkcipna pen bingtuahna hi a, Pasian kinbawlna in a tanzau, a tangzai, a suakta nuntakna sungah eite hong tunpih hi ci hi. Nuntakna a ngimna muhkhiat theih nading lampi tuamtuam a kigelhna laibu tampi ka sim khin a, tuate khempeuh hanciam tawmna, self help laibu a kici thei ding namte ahi hi. Bang hang hiam cihleh tua laibute sunga kigelh thute pen angsung bulphuh thumuhna vive hi. Hanciam tawmna laibute lakah Khristiante gelh zong kihel a, tuate sungah nuntakna a ngimna muhkhiat theih nading kalsuanzia ci-in a kigen ngeisa thu teng mah kigelh thei hamtang hi. Tuate pen hih bang hi. Na sunmangte lungngai in. Na man neihna khentel in. Tupna kung pawlkhat seh in. Na siamna bang teng hiam cih zongkhia in. A sang ngim in. Semkhia in, kician in, na tupna tung zo ding ci-in um in. Midangte tawh kithuah in, lungkia ngei kei in. Man hi. Hih banga sepzia ding ngaihsut piaknate in lawhcinna lianpi hong tun thei zel mah hi. Tupna kung khat seh in, tua munah na lungsim nga lecin na lawhcing thei tham ding hi. Ahi zongin lawhcing cih le na nuntakna a ngimna cingsak cih pen a thu kibang peuhmah lo hi. Nang aituam lungtup khempeuh tangtun lua kisa in, leitung mite tehna danin nakpi-in lawhcing phial mah ta lecin nang hong piansakna Pasian ngimnate a mansuah lai zong na hi kha thei ding hi. Hanciam tawmna sanga hoihzaw thu khat na kisam lai hi. Lai Siangtho in hanciam tawmna pen phattuamna om vet lo hi. Kipiakkhiat tawmna mah nang le nang na hihna taktak na kimuhkhiat nading lampi hi a, tua pen keima zia zong hi, ci hi. Hih laibu pen hanciam tawmna laibu hi lo hi. Nasep hoih muh nading, na sunmang teng a tangtun nading, na nuntakna sehkholh nading cihte zong hi lo a, na sep ding gelsa tampi kawmkal lak mah ah vaihawm ding thu honkhat guanbehna zong hi tuan lo hi. A taktakin ci leng, hih laibu in a thupi pen mah mitsuanna tungtawnin nuntakna sungah bangci bangin tawm sep zaw thei ding cih hong hilh ding hi. Pasian hong piansak lai-a nang pianzia dinga hong gelsaksa a om bangin na suahtoh theih nading thu kigelhna laibu ahi hi. Tua ahih leh nang hong kipiansakna i a ngimna bangci zonkhiat theih ding na hi hiam? Teel theih ding thu nih bek na nei hi. Khatna ah deihgelna, speculation hi a, tua pen a kitamtel pen zong hi pah hi. Mi tampite in a lungdeih teng uh upmawh sansatin gelgel pong uh hi. Tua bang mite in kei muhna ah nuntakna i cih pen a cih uh ciangin hih pen ka upmawh theih tawp pen thu hi a ci uh ahi hi. Nuntakna i a khiatna tawh kisai-in thuthuk ngaihsun mipil minthang pente zong kum tampi a tulin simin na kikum khin uh hi. Upmawh sansatna zong na nei khin uh hi. Thuthuk ngaihsutna philosophy pen a thupi mahmah khat hi a, a kimanna zong om hi. Ahi zongin nuntakna a ngimna tawh kisai khensat nading leuleu ah thuthuk ngaihsutna lamah a pil pente nangawn in zong upmawh thu bek mah gen thei uh hi. Khatvei lai-in Northeastern Illinois University pana philosophy professor khat ahi Dr. Hugh Moorhead in leitungah a minthang penpen thuthuk ngaihsun mipilte, nate thu a theitel mipil, scientist le laigelh mipilte a kipan mipil misiam 250te kiangah nuntakna i a khiatna bang ahi hiam ci-in lai khakin dong hi. Tua ciangin a kidawnkikna teng gawmkhawmin laibu khat suahkhia hi. Pawlkhat in a upmawh theihtawp uh genkhia uh a, pawlkhat in amau nuntakna adingin ngimna khat sehtawm uh ahihna thu siangtakin pulak uh hi. Pawlkhat in tua sangin siang gen zaw lai uh a, cih nading thei vet kei ung ci uh hi. Bek tham lo, tua mipilte lak pan tampi mah in Professor Moorhead kiangah nuntakna a ngimna na muhkhiat khak zenzen le ko zong hong theisak in ci uh hi. I hamphatna khatah nuntakna i a khiatna le a ngimna tawh kisai-in deihgelna khitteh i teel ding a dang khat na om lai bilbel a, tua pen pholakna, revelation hi. Nuntakna tawh kisai-in Pasian hong pholak thute a kammal sungah i mu thei hi. Van kibawl thak khat a ngimna i theih nop le tua van a bawlpa kiangah va dong pah lehang tua mah baihlam pen ding hi. Nuntakna a ngimna na zonkhiatna ah zong tua dan mah hi pah hi. Pasian dongin, Pasian in eite a zawt tawm dingin khuamial sungah hong pum nusiat lo hi. I nuntakna adingin a gelsa ama ngimna thungate Lai Siangtho tungtawnin kiteltakin hong pholak zo hi. Lai Siangtho pen bang hangin eite nungta nuntakna bangci danin kimang, bangteng pel ding, mailam hun ading bangteng lamen ding cih thute hong gen, eite hong neipa khutlet laibu hi. Tua laibu in hanciam tawmna laibute le thuthuk ngaihsutna laibute theihzawh loh thute hong hilh hi. Lai Siangtho in Pasian pilna pen ama ngimnate sung lamah thuktakin lut hi. Tua pen thuthak penpen hi lo a, tangtawng thului penpen hi zaw leh kilawm hi. Eite sungah ama hoih penna hong guansak ding Pasian khensatsa thu ahi hi ci hi. Pasian pen na nuntakna patsatna mun starting point cih ciang bek hi lo a, na nuntakna nak source hi. Nuntakna a ngimna na muhkhiat nadingin Pasian kammal na zuat loh phamawh hi. Leitung pilna zuat ding hi lo hi. Na nuntakna pen tawntung tawh kipawl thuman thutakte tungah na lamtoh ding hi a, hun zui-a minthang lungsim thuthuk pilna, psychology cihte, lawhcin nading photlawhna cihte le a lunglut huai tangthu cihte tungah kilam ding hi lo hi. Lai Siangtho in ei kua i hi hiam cih thu le a bang a dingin nungta i hi hiam cih thu i muhkhiatna pen Khrist sungah hi. Khrist thu i zak mapek thamin le i lametnate i laptoh mapek thamin amah in hong mu khin a, minthang nuntakna i neih dingin na geel khin hi. Tua pen na khempeuh le mi khempeuhte sunga hong sepkhiat ama ngimna buppi i khenkhat ahi hi ci hi. Hih khawngneu in na ngimna tawh kisai thumuhna nam thum hong pia hi. Khatna ah Jesu Khrist tawh kizopna tungtawnin na hihna na dinmun identity le na ngimna na mukhia hi. Tua bang kizopna nam a nei lo na hih leh neih theih dan ding thu kong nunggen ding hi. Nihna ah Pasian in ama thu na ngaihsut mapekin nang hong phawk zo a, na nuntakna ading a geelsa ama ngimna pen na nu hong paicil lai hun sangin masa zaw hi. Nang na pian ma-in nang thusunna om loin aman na geel khin hi. Na khan sungin nuntak zonna, nasep, zi, pasal, ukna cihte le thudang tampite na teel thei kha phial zongin na ngimna ahih leh nang teel thei hi lo hi. Thumna, na nuntakna a ngimna pen a tangzaizaw tham tawntung hun a ding Pasian geelsa van le lei a huam ngimna sungah kikoih hi. Hih laibu hong gen ding pen tua thu mah hi pah hi. Russia minam laigelh minthang Andrei Petrov pen Pasian a um lo communist kumpi ukna nuai-ah khangkhia hi. Ahi hangin nikhat Pasian in ama lungsim na phawng hi. Aman a genkikna ah khan kum 27 ka phak kumin Leningrad khuapi tuhun Saint Petersburg ah leinuai meileng ka tuan laitak ka lungsim sungah lauthawngna khat hong om a, tua pen lianlua kisa nuntakna zong a khiatna nei ding cih thada mailam huna om lai ding teng khempeuh a malak khol danin tu mahmah a a beipah ding tawh hong kibang hi. Tua le thakhat thu in ka lungsim sungah Pasian tawh loin nuntakna in khiatna nei lo hi cih laigual khat ama thu in hong suak tawm hi. Lamdang sakawm mahin tua laigual ka lo kikkik a, kah leital tunga tuang bangin tua laigual tungah ka tuang hi. Tua ciangin leinuai meileng pan ka tuakkhia a, Pasian khuavak sungah ka kalsuan hi ci hi. Nuntakna sungah na ngimna tawh kisai-in khuamial sunga lampai tawh kibang na kisak hun om kha thei ding hi. Tu-in khuavak sungah a kalsuan ding hita na hih manin kong lungdampih hi. Nikhat ni ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu, hih thu pen kei aituam vai hi lo hi. Phawk ding khawkneu, na khempeuhte amah tawh kipanin ama sungah a ngimna uh mukhia uh hi. Kolose a lian 1 a neu 16. Ngaihsut ding thudotna. Ka kim ka pama kigen ngeingai thute kawmkalah ka nuntakna pen kei a ding hi loin Pasian a ding ahi takpina thu kei le kei bangci kiphawn theih ding ka hi hiam?